Ai le, mai nipi ni Youth Sunday. Siangtho dotna bawl ni ci a, khangnote na maw. Lai Siangtho sim hak khat le hi lo. Lai wan ding in a khatna pen. A khatna pen nasia taka letsong pia ding ci a, pa wan a pia ding. Hih Lai Siangtho pen sa kei e. Kal khat sung sing e, a lo sa kei e. A Lai Siangtho sung lian zong hi in a, i zakzak thute pan maw. Tua panin a, Bible knowledge maw, knowledge tuamtuam lo ni in a, kicing le hang. I zakzak sermon pan a i zakzak thute ahi zongin a, Lai Siangtho pan a theihhuai thute ahi zong maw. Tua kicing ni e. Dem ni ei mataw. Kha le tuni thulu ding Topa in nang hong sam hi, ci thulu tungtawn in a, i Lai Siangtho sim ding Johan a lian 11 neu 28, 29. Johan a lian 11 neu 28, 29 i vekpi in a kikhat in sim ni maw. Khai le sim kipan ni ei le. Tua bang a cih khit ciangin Martha ci a, a sanggamnu kiangah, Sia hong tung zo a, nang hong sam hi, ci-in a ko sin hi. Tua thu a zak ciangin Mary thakhatin tho a, Jesu va dawn hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia hen. Amen. Topa in nang hong sam hi. Mary in tua thu a zak ciang thakhatin tho in a, Jesu dawn hi, cih thu i Lai Siangtho ngaih mahmah hi. Pasian in hong sam, a sapte in thakhat a dawn pah, dawn pah maw. Pasian in hong sam tawntung cih pen i ciapteh ding nakpi takin thupi hi. Hong sam tawntung. Khat veivei Pasian hong sam i cih tak ciangin a, pawlkhatte in a bil mahmah za dingin a, na ngaihsun thapai man kei, Pasian hong sam kei va, hong sam nai kei va aw, ci ci thapai maw. Pasian in hong sam tawntung cih pen tuni in a nakpi takin a, thupi gen nuam hi hang, Pasian hong sap zia teng. Pasian in hong sam tawntung. Mawhneite mah gupna pia dingin hong sam. A lungkham mite lungnopna le tawldamna pia dingin hong sam. I thakiat, i lungkiat ciangin a lungkhauhna pia dingin hong sam. I lungzuan ciangin a lungnopna pia dingin hong sam. Pasian in hong sam tawntung, a tate hong sam tawntung hi. Tua hi in a, Mary in Jesu sapna a zak ciangin a, thakhatin tho pah in a, Jesu dawnin taikhia pah hi. Tuni in eite zong Pasian in bangci hong sap hiam cih ngaihsun ding a, hong sapna peuhmah, Pasian sapna peuhmah kuamah peng lo ding hi a, hong sam tek hi. Tua hong sam tekna tuni in ngaihsun le, aw, Topa in kei hong sam mawk mah ve, ci tek ding hi hang. Tua man Mary mah bangin a, a dawng pah, tuni mah man Topa sapna dawng pah, Jesu a va dawn pah thei tek dingin a, i lungsim hong in a kiging ni ci-in a gen nuam hi hang. Tua manin a Topa in bangci bang teng tawh hong sam hiam cih en suk ding hi hang. Khatna, Pasian in bang tawh hong sam hiam cih leh Lai Siangtho tungtawnin hong sam hi. Lai Siangtho tungtawn ngiatin Pasian in hong sam hi. Lai Siangtho nei lo i om kha hia guai? Om buang kei ni maw. Mate, Lai Siangtho i neih a, i sim kei le bel Topa sapna za lo kha ding ve maw. Lai Siangtho tungtawnin Topa in hong sam. Hih Lai Siangtho ngiat ah Pasian sapna a dimin om phitphet ai ve maw. Lai Siangtho siamte in Pasian i sapna pen Lai Siangtho sungah 900 val om hi ci. Maw, Lai Siangtho ngiat ah Pasian sapna a dim a om. Hong pai in, hong pai in a cih ngiatna pen a dim a, a om phitphet hi in a, Lai Siangtho na sim sialsial Pasian in a hong sam hi ci-in a gen nuam hi hang. Lai Siangtho bu masa penpen ahi Piancil laibu sungah Pasian in hong sapna, Adam aw, koi-ah om na hiam ci-in a, leitung mite khempeuh i kusa peuh in Adam min loin hong sam hi. Adam pen leitung mi khempeuh, Piancil pan a kipan leitung mi khempeuh kusa peuh ah Adam a om hi. Adam pan a piang hi a. Tua manin ah eite khempeuh Pasian in piancil pek panin ah hong na samsam. Adam aw, koi om na hiam? Leitung mi aw, koi om na hiam? Mate. Lungzuang mi aw, lungkham mi aw, koi om na hiam? Bang hang lau na hiam? Bang hang a bu na hiam? Koi a om na hiam? Hong ci e ve. Tua pen tuni nakpi tak kingaihsut huai mahmah hi. Eite buhbu thei hi hang Pasian kiang pan. Pasian maitang tawh kimu ding, Pasian kiang zuan dingin i hih sangsikin buhbu in lau in kiselsel thei hi hang. Tuni in ah Pasian in ah, Adam aw, koi om na hiam? Bang hang a buhbu, bang hang a lau na hi hiam? Ci-in ah piancil pek panin hong sam hi. Tua pan paito lehang Lai Siangtho bu kikhenna Thuciam Thak sunga Gospel bu masa penpen ahi Mate Lai Siangtho sung panin ah Pasian in ah hong sam leuleu in, vangik pua a a gim mi khempeuh aw, vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna ka hong pia ding hi, ci-in ah hong sam. Mate lian 11 neu 28. Kuate hong sam? Vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, i Topa Jesu in hong sam. Vangik pua lo kuamah om lo ding hi ve. Mimal khat ciatin i puak khop tek pua hi hang. Natna vangik a pua om, vai haksa vangik a pua om, innsung nuntakna haksatna vangik a pua om, sang naupangte zong a laisinna ah haksatna vangik a pua om. Vangik pua lo kuamah kiom lo. Mihau penpente zong vangik semsem. A cidamte, a cidam penpente zong a tup, a gul, a ngul a tam manin ah vangik semsem. Vangik nei lo kuamah kiom lo in ah, Topa Jesu in vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Bang hang no vangik mah no puapua, bang hang no vangik mah no pua thapai, khop mahmah, giksa mahmah napi uh cin, bang hang puapua thapai na hiam? Hong pai un, tawldamna hong pia ning ci Topa minthang hen. Pasian in tawldamna hong pia thei lua sin ni. A kiang zuan ni, Topa Jesu in tawldamna hong pia thei lua hi. I vai ciatciat pan a tawldamna hong pia thei lua hi. Cinate zong tawldamna pia thei lua, lungkham tuamtuamte zong tawldamna pia thei lua. Tua man Pasian in lungkham mi khempeuh, vangik pua mi khempeuh tawldamna, lungsim tawldamna pia nuamin hong sam. Nak lungdam huai lua hi. I Topa pen hong it Pasian hi. Hong hua, hong nawlkhin Pasian hi lo hi. Hong it, hong samsam, hong huh nuam, hong panpih nuam den Pasian hi. Lai Siangtho bu tawpna penpen ahi Mangmuhna Lai Siangtho sungah Pasian in sapna tawh a thubu hong khum hi. A sapna mah tawh a thubu, Lai Siangtho bu hong khum hi. Lai Siangtho bu tawpna, Mangmuhna Lai Siangtho bu a tawpna penah Pasian in sapna mah tawh hong khum kik a, ama thubu bangci in hong sam hiam cih leh, Kha Siangtho le a kipimo in hong pai in ci-in a gen uh hi. Maw, a kipimo in a cih tak ciang hawlpi a gen nopna hi. Kha Siangtho le a kipimo in hong pai in ci-in a gen uh hi. A za mi in zong hong pai in ci sawn hen ci e ve. Maw, Kha Siangtho le pawlpi in ah hong pai un ci-in ah mi khempeuhte tung tangko in samsam den hi. A za, tua thu za a a um mi khempeuhte in hong pai un na ci sawnsawn hen ci. Tua hi in ah Pasian in eite dongah a sam dingin tavuan hong suan e ve maw. Hong pai un ci ta hen. A dangtang mite hong pai ta hen. A dawn nuam mi in nuntakna tui man pia loin dawn ta hen ci-in hong sam hi. Mangmuhna lian 22, a neu 17 ah Pasian sapna bekbek tawh hih Lai Siangtho kidim hi. Lai Siangtho mun khat peuhpeuh sim lecin Pasian in hong sam pahpah, hong sam pahpah ahi ve. Nang hong hopih den ahi ve. Khat veivei Paunak Lai Siangtho bang sim lehang eimah tektek hong khoih kha veuveu, hong khoih kha veuveu hi na. Khat veivei bang kisuang in i sim thadah thei phial mawk ahi ve maw. Pasian hong sam, hong hopih. I sungtawng dong hong mu in hong tel lua in, tua bang dan Pasian in ah a guhdawk in hong hopih thei ahi ve khat veivei maw. Tua in Pasian hong sam, Pasian sapna tawh Lai Siangtho kidim hi. Tua man ute naute tuni in ah Lai Siangtho i neih leh Topa sapna, Topa sapna lai a ngah khin hi ta hiam, Lai Siangtho bu i neih leh. Maw, mongkawi khawng sapna pheisa i ngah tak ciang nuam mahmah i ve mah tawh paipak ngam lo zawzen hi. A kimu thei mun, a kimu thei tang pen mun khat a koih nong zen in a kem pha mahmah nong i ve maw. Tua sangin Pasian sapna Lai Siangtho i neih pen nuamhuai zaw hi. Lai Siangtho i neih leh Pasian sapna pheisa bu a ve maw hi, naksa hi ven mah tawh. Tua hi in a sim ding hi Topa sapna. Lai Siangtho i sim leh Topa sapna a simsim hi a, Topa in hong samsam hi. Tua man Pasian sapna tawh kipelh thei tuni ah kuamah om lo ding hi hang. Lai Siangtho bu tektek gen loh, Lai Siangtho bu pansan a Pasian thu bu ki-at, Pasian thu ki-at, Kha Sim a kihawm Danielte ahi zongin ah, tua tak ciangin ah a tuamtuam laibu tuamtuamte ahi zongin ah i simsim in ah Pasian a thu a kammal tungtawnin hong samsam, hong samsam hi ci-in ah nakpi takin tuni-in ah phawk leng deihhuai sa hi. Tua leh mite in bang hanga Pasian sapna thei napi-in dawng nuam lo, pai nuam lo mawk uh hiam cih mite lam i a thian i en pak ni. Pasian in hong samsam napi-in mi tampi tak kipai nuam lo, mi tampi takin dawng nuam lo mawk ahi ve. A hangin bang hiam i cih leh khatna ah nasep buai lua ahih manin Pasian sapna dawng lo uh hi. Nasep buai lua. Mate lian 22 a neu 6 ah, ahi hangin a sapte in thusim lo uh a, khat lo a kuan hi, khat sum zuakin a pai hi ci hi. Topa sapna i dawn lahna i buai luat man, i sum bawl kin luat man, i sum zon kin luat man, i nasep kin luat man hi dih zen ahi ve maw? Aw, kote hong pai man kei nung. Bawngkap khat ka lei zo a, ka bawng ka vil kul ding hi, a ci tawh. Lo cing khat ka lei zo a, ka lo ka va khawh kul ding hi, a ci tawh. Zi nei khin ing in, zipi khin ing in, hong pai man kei ning, a ci tawh. Paulap zong ciakin ah manlah vive tawh Topa sapna kidawng man lo, kidawng lo hi. Ute naute, tuni-in ah tampi takin manlah manin Topa sapna kipai zo lo hi. Manlah manin biakinn kipai zo lo. Manlah manin thunget kipai zo lo. Manlah manin Topa mai-ah ki-ap zo lo hi a, Topa sapna kidawng zo lo hi. Tua pen tuni-in ah mihingte lam i buaina hi. Tua leh ei buaina thupi zaw maw, Pasian hong sapna thupi zaw i ngaihsut ding hi. Maw, i ngaihsut ding hi. Elisa, Elisha, Topa na sap laitakin manlah laitak bawngkap kua tawh ci zen ahi ve. Bawngkap kua tawh lo kho, buai luang khat, kap khat tawl, kap tawl le kap khat khel, kap khat khel, kap kua tawh lo kho, buai mahmah laitakin ah Pasian in sam hi. Manlah ing, ka lo kin lua ing ci het lo-in ah, a bawng teng go in, a thabu teng tawh a bawngsa huan in ah, tuate man khit tak ciang, man khit tak ciang, ka nasep zang kik nawn lo ding ci khensat lian in Topa sapna dawng in ah Elijah nungzui hi. Ute naute, tuni-in Pasian in manlah laitak mah hong sap vive hi. Nungzuite en lehang, a om khong a man nilnel a Topa sap hi lo hi. Nangman tuak cin ka nungzui na cih khat zong om lo ahi ve. A manlah vite nga beng, gun gei ah nga beng, ngen khuh ngen pai. Manlah ngen paipai, nga bengbeng kim lai mah Topa Jesu in hong pai un, ka nung hong zui un cih teh, a ngen uh nusia, Topa Jesu nungzui. Nunghei nawn lo, Topa Jesu nungzui tan suak hi. Sia dong mahte, a zum ah buai mahmah, nasep tam lo mahmah ding. Sayen tam lo mahmah ding. Tua kim lai zum a tulin len kim lai mah Topa Jesu in nawk in hong sam, sam in ah hong pai in, ka nungzui in cih tak ciang, a zum van nusia, sayen hong siangsak phot ning zong ci se lo. Ahi na. Paulap zong nuam peuhmah lo, ei laikung teng kua, ei laibu teng hi ci nusiat in, tua zum ah kua tu hiam cih kithei nawn lo in, Mate in ah Topa Jesu nungzui tan suak hi. Manlah laitak vive Topa in hong sam. Ahi hang hih laitak ah Mate lian 22, a neu 6 le Luka lian 14 te ah Topa Jesu in mi a sap tak ciangin a manlah uh pau lam sese uh ahi ve. Ute naute, tunin eite zong Topa i dawn nading, Topa sapna munah i pai nading, Topa biakpiakna munte ah i pai nadingin i manlahna, i pau laklak thapai le nak sup mahmah ding a, i tungah Topa khasia mahmah ding hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna, pawlkhatte in khuamial gamtatna nuamsa lua uh ahih manin Topa sapna dawng zo lo, dawng man lo uh hi. Khuamial gamtatna nuamsa lua uh. A hoih lo a gamta mi khempeuh in khuavak a mudah uh a, amau gamtatnate a kilat loh nadingin khuavakna a pai kei uh hi. Johan a lian 3 a neu 10. Jesu kiangah pai le uh a gamtatnate uh kilang ding. A ut banga gamta thei nawn lo ding. Khuamial gamtatna, ut banga zu nek sa nekna, thangtat zulhtatna nuamsa lua. Khuavak ahi Jesu kiangah pai le uh tuate zang thei nawn lo ding, khoih thei nawn lo ding. Tua ahih manin ah khuavak Jesu kiangah pai nuam lo uh hi. Mi tampi takte in mawhna ip lah, khuamial gamtatna nusia lah, khuamial gamtatna paisan lah in ah Jesu kiang pai zo lo uh hi. Ute naute, tunin eite zong Pasian sapna i dawn lahna bang hi peuhmah hiam? Tua i nuntak ziam ah nuamsa zaw i kha hiam? Tua i tatdan ziam ah nuamsa zaw i kha hiam? Topan kisik un, hong pai un ka kiangah, ci-in hong sam ahi ve. Kikhel un, na lungsim uh khek un, ka kiangah hong pai un, ci ahih manin i gamtatnate khek zaw a, khuavak Jesu kiang pai-in khuavak nuntakna tawh nuntak ding pen Topa deihna hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin Pasian in tuni-in hong sam a, a kammal Lai Siangtho bu tawh ama thute tawh hong sam hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna, Pasian in bang tawh hong sam hiam cih leh Khristiante tungtawnin hong sam hi. Khristiante tungtawnin hong sam hi. Martha in, hih Lai Siangtho bulphuhna, Martha in a sanggamnu Mary samin huausim hi. Topa in nang hong sam ei ve, ci-in ah Martha in ah Mary, innsung tawnga a om, dah a kapa a om Mary va sam hi. Martha in a sanggamnu Mary sam hi. Thu um mite tungtawnin ah tuni-in ah Pasian in eite khat ciat hong sam den hi. Thu um mite, Pasian nasemte tungtawnin ah eite Pasian hong sam den hi. Andrew in a sanggampa Simon Peter sam hi. Johan a lian 1 a neu 41 a et tak ciangin ah Andrew in ah Jesu kici Messiah a muh a tel tak ciangin ah a sanggampa Simon Peter kiangah pai-in ah samin Peter zong Jesu kiang tunpih hi. Tua hi a, Pasian kua tungtawn a hong sam? Mi tungtawn, thu um mite tungtawn a hong sam hi. Philip in Nathanael sam hi. Theinuai-a a tu Nathanael Philip in samin ah Jesu kiang tunpih hi. Tua bang danin ah mi tampi takte Lai Siangtho sungah Pasian in sawlin mi tampi takte in mi tampi tak mah Jesu kiang makaihin tunpih hi, tunpih hi. Johan lian 4-na i et tak ciangin Samari numeinu hong kikhel tak ciangin a tuibel nusia lianin pai-in a khua sungah tangko in, hong pai, hong pai un, ka muhpa Messiah taktak hiam va en un, ci-in ah a khuazang bup samin Samari khuazang bup tua Jakob tuikhuk ah pai-in ah Jesu mu uh hi. Tua khuamite kuan sam? Samari numeinu in sam hi. Ute naute, tuni in ah Pasian in bang tungtawn hong sam? Thu um mite tungtawn hong sam ahi ve. Bek tham lo, tuni in thu um mi khat i hih nak leh Pasian in mi sam dingin tavuan hong pia ahi ve maw? I khua lamah mi sap dan zong kibang kei ve aw, ko khuaneu, ko kiang, ko khua khawng bangah ci leng mi sam ci ngiat in ah, mi sam pawi khat bang khat i neih ding tak ciangin ah i beh sungah khangno tangval note sawlkan dang kinei in sayen tawh kipaisak in mi kisamsak ahi ve. Khuapi sung Tedim bangah kuate mi saptavuan la hiam cih leh kei theihna, thusaten mi saptavuan la dih zen a ve maw. Thusa peuhmah in ah khuapi sungah pawi bawl khat bang khat a neih nak leh a thusaknate un ah thusate mi saptavuan la lian hi. Tuni in ah Topa Jesu in Pasian in kuate mi saptavuan hong pia, thu um mi khempeuh mi saptavuan hong pia lian a ve. Mi sam ding mi saptavuan hong pia. Martha in kua sam? A sanggamnu Mary sam. Andrew in kua sam? A sanggampa upa Simon Peter sam. Philip in Nathanael sam. Tua bang danin mi tampi takte thu um mite in Messiah mu peuhpeuh in, Jesu mu peuhpeuh in, midang khat peuhpeuh, midangte sam sawn hi. Tua mah bang Topa Jesu in tuni in ah Marku a lian 16, a neu 15, pai unla, minam khempeuh tungah lungdamna thu tangko un. Dena Lai Siangtho simna khat, Mangmuhna lian 22, a neu 17, a za mite in zong hong pai un ci ta uh hen. Za i ve tuni in, um i ve, Jesu sang i ve. Tavuan bang nei, sap ding tavuan nei pah i ve. Pasian mi samte hi hang, tuni in kua teng i sam na hiam? Sanggamte ngaihsun ni. Pasian mi sap ding, Pasian a ding mi sam tavuan na nei hi hang. Kua teng sam i hiam? Mi bangzah Jesu kiang tun khin ta hiam? Kua teng Jesu kiang tun khin ta hiam? Na lungsim nang le nang kingaihsun in. Khat beek peuhmah Jesu kiang na tutpih kei leh Topa tawh maitang kimu ding hang a, maizum mahmah ding hi hang. Maw, Topa mi sam ding a tavuan hong piak hi. Bangzah Topa kiang tunpih khin i hiam? Cih tuni nakpi takin ngaihsut huai mahmah hi. Tua man Pasian thu hong gen khempeuh pen mi samte hi pah hi. Pasian thu hong genpih khempeuh mi samte hi pah hi. Ute naute, Pasian thu na zak simin Pasian in nang hong samsam hi. Tua nu tua pa tungtawnin Pasian thugenna na zak simin nang hong kisam. Tu zing mahmah in ah kei tungtawnin nang hong kisam hi. Nang hong kisam. Topa in nang hong sam hi tuni in ah kei tungtawnin ah. Martha tungtawnin ah Topa in Mary sam hi. Andrew tungtawnin ah Topa in Peter, Simon Peter sam hi. Tua mite in dawng ahih man Pasian in tua mite a za tampi takin a sam mite sangin zang zaw lai. Tuni in ah Topa in a nasempa keimah tungtawnin no teng khempeuh hong sam hi. Peng nawn lo i ve. I dawn leh ei hampha ding, i dawn leh eimah met ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Pasian la na zak simin ah Topa in hong sam hi. Lasate tungtawn hong sam, phatna lasate tungtawn hong sam. Praise and worship i sak tak ciang Topa in tua la tungtawn hong sam. Na lungsim hong lawnglawng, hong hopihpih tua la, la kammalte tungtawn hi. Hih laitak a choir kisa, la pawl kisa, solo kisa, tuamtuam phatna la kisak simin ah Topa in tua la mal tungtawn hong hopih, na lungsim hong kiukiu hong hopihpih ahi ve. En la kisak tak ciang, thu a kigen tak ciang, ngai nuam khol loin, i ut teng na kiho in, i ut teng na na sem in, i phone peuh na na en en in cih bang hi. Pasian nang hong sam ahi ve ute naute. La na zak sim, la kisak sim Pasian tua la mal tungtawn hong sam. Thu a kigen simin tua thugenpa thugennu tungtawn Pasian nang hong sam hi. Tua man limtakin ngaihsut huai mahmah hi. Cih pen nakpi takin kigen nuam hi hang. Biakinn pai ding hong kizot leh Topa in tua nu tua pa tungtawn hong sam hi pai. Tuni na kikhawm ding hong kicih leh Topa in tua nu tua pa hong zawn nu hong zawn pa Pasian a sawl hi nang sam ding a. Na pai pah ding hi zaw hi. Crusade khat kibawl, crusade va pai sin ni tuni hong kicih leh Topa in tua nu tua pa hong zawn nu hong zawn pa pen nang sam ding a tavuan a piak hi pai hi. Ahi na, Pasian samna tawh koimah kipeng peuhmah lo. Seminar khat om. Tuni seminar om hi ven, pai lo ding maw hong cih leh tua nu mah tua pa mah Pasian in nang sam ding a hong sawl. Maw, Pasian kudai, Jesu kudai laitak hong kilak nawn lo. A mite hong sawl ahi ve. A mite sawl hi. Nang kiangah Pasian thu sim ding a, Pasian thu ngai ding a, Pasian kiang pai ding a hong zawn khat peuhpeuh Pasian in hong sawl, nang a ding a hong sawl hi. Hih laitak siate in lungdamna thu gen, Pasian thu gen in ki-ap ding a hong sap leh Pasian in tua tungtawn a nang hong sam hi pah hi. Ahi na, ki-ap un, Topa kiang ki-ap un, tuni na van gik teng uh suah un, Jesu hong pai, Topa in sang un, ahi zongin A thakin khatveitu pa mai-ah ki-ap kik un, kisiansuah kik un ci ahi zong hong kisap leh Pasian nang hong sam hi pah hi. Hong hahsap mahmah hi pah hi. Ci-in ah tuni in ah Pasian sapna pan kuamah beng lo hi hang, ute naute. Mary in tua sapna thu a zak ciangin thakhatin tho in Jesu va dawn hi. Topa minthang hen. Hih hi tuni in ah Topa deih. Sapna i zak tak ciang huai kai nawn lo ding, i lungsim khauhsak bek bang nawn lo ding, tutu thapai, lungngai ngai thapai nawn lo dingin thakhat a tho a Jesu dawn pah ding hi. Pasian dawn pah ding, letkham pah, ki-ap pah ding hi. Tua sim lo ei a ding bangmah om lo hi. Na nasep buai peuh huai kaipih ding na hiam? Na manlah peuh huai kaipih ding na hiam? Mawhna sungah na bualbual teng mah huai kaipih kha ding na hiam? Tunin Topa in nang hong sam. Hebru a lian 4 neu 15na ah, tunin note in ama aw na zak uh leh na lungsim uh khauhsak kei un, Lai Siangtho in ci. A aw a za lo kuamah om nawn lo, sapna a za lo kuamah om nawn lo, lungsim khauhsak lo ding, lungsim nemsak ding, hong dingin Mary nungzui a tai pah ding hi hang. Mary hi i delh ding, ute naute. Mary in tua thu a zak ciang thakhatin tho in taikhia pah, inn pualam tai, Jesu omna lam delh pan Jesu va dawn hi. Tuni in eite zong sapna ngah khin ahih manin ah Mary nungzui in ah Topa kiang bel in tai ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Bang hang hiam i cih leh Topa in mawhneite mawhna hong maisak nuam, lungkham mite lungnopna tawldamna hong pia nuam, a thanem mite thakhauhna hong pia nuam, vangik pua mite tawldamna, lungsim vanzanna hong pia nuam. Topa in hong sam. Thakhat thu in Pasian dawng in ah, Pasian sapna dawng in ah i pai ding sim loh bang om lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. A thumna ah Topa in bang tawh hong sam hiam cih leh a hehpihna thupha tungtawnin hong sam hi. Pasian in ama hoihna, ama hehpihna thupha tungtawnin ah hong sam hi. Rom a lian 2 a neu 4. Pasian hehpihna thupha in nang kisikna lamah hong zol ciamteh loin na om laitakin a kicing hehpihna le lungduaina le itnate don lo na hi hiam? Pasian hehpihna thupha in bang lamah hong zol? Kisikna lamah nang hong zolzol hi. Kisikna lamah hong zolzol. Kiheina lamah hong zolzol hi. Ama lamah hong samsam hi Pasian hehpihna thuphate. Tua bang laite in tua sapnate ciamteh loin na om khak leh, tua bang laite in tua sapnate ciamteh loin ama hehpihna le lungduaina, itnate don lo kha na hi hiam? Ute naute, tuni-in Pasian hehpihna thupha na san lam na thei hiam? Pasian hehpihna thupha na san lua hi ve. En i hawm thawh bek a hi ven mate. Na san lua hiam? Tuni-in nang le kei hong eng mahmah om ding ahi ve. Zato a lumten hong nak en lo ding ahi ve. Thong sunga omten hong nak en lo ding hi lo. Sin ni ve ua. Ni nih ni thum sung deih phatakin na ci uh na leh, vakhia zo lo, vaikuan zo lo na ci uh na leh, kikhop nop dan. Mah tawh, dam leng na kikhop nop hi. Tua mahmah na. Ai na, cina omte nang hong en dan ding tuni. Pasian hehpihna thupha sang hi. Cidamin biakinn zuan lo hi. Cidamin Topa biakna pia thei hi. A hehpihna thupha hi. Sanggamte, Pasian hehpihna thupha in nang hong zolzol hi. Topa thupha in nang hong zolzol. Bang hang kalsuan lo, bang hang cidam buangin Topa mai kilak nuam lo hi hiam? I cidam vanglak tak ciang lehtai hi ve maw? I dam vanglak tak ciang ahi lo lamah lehtai. Tua ci thei mawk hi. Pasian damna hong piak ama kiang i zot nadingah hong zolna hi. Pasian hehpihna thupha nang hong zolzol hi ci. Ai na. Ngaihsun ni, tu laitak hun sia. Ka dena ente in a nak theih lo ding hi ve maw tawh. Hun sia mahmah. Zinling a si tawh, tuikhang a si tawh, meimual puakkham a si tawh, gal sung a si tawh. Natna a si ahi lo. Accident a si mi tampi tak om. Kigengen si bebek kigengen. A lom lo. A khuazang bukbuk a kisisi tawh. Tuate lakah tun nang le kei kihel kha lo. Tuzing zong zin hong lim ve aw, si kei lo ve hang. Mite zin a linte si pah ziahziah mawk lo. Pasian hehpihna thupha nang hong phawk zel hi. Amen. Nam lungdam huai peuhmah. Tu zingsang an ne ciat ding hi ve. Ai na, an ne ciat ding hi ve. An i nek theihna zong hehpihna thupha hi lo maw? Pasian na kong tawl khat hong khaksak in a, meima khat om le kine thei nawn lo pah le le. Ai na, tuilum nangawn kibang thei. An nuam taka ne thei Pasian hehpihna thupha. An i nek nek laitakin zong Topa hong zolzol hong samsam na hi a. A hehpihna thupha tungtawn hong sam hi ci. Nuam taka ihmu thei zan a, ihmu thei mang bang manin phot lah liang a om in. Zingsang bang vaipuan ding khang masa zen thei lo maw, ihmu nuam tua. Pasian hehpihna thupha hi tua. A ihmu thei lo zan thupha kihualhual a tautau tam peuhmah hi. Tua hehpihna thupha tungtawn Pasian nang hong sam hi. Hong piak thupha khempeuh hong ngahsak. Ama maipha ama hoihna muh khempeuh in bang deihna hiam? Hong pia pa, tua thupha hong musak pa i theih nading deihna. Lawmte lasak khat. Damtui luanna mun na thei hiam ci maw? Ciktui phulna mun na thei hiam ci. Tui dawndawn, tui dawndawn hong pia pa thei kha hiam? Ua ta zi tan zuakte khong peuh i sak le hi lo. Tui hong pia pen Pasian hi. Tui dawndawn hong pia pa i thei hiam? Hong luanna mun i thei hiam? Tua hi Pasian a thupha tungtawnin hong sam hi, ute naute. Pasian hehpihna sang vive ahih manin Topan ama thupha sanna tungtawn mah phat zo loin, ama lamah ki-ap zo loin, ama maipha zong zo loin, a thupha lam peuh ah i tai khak a, i lehtai khak leh Pasian khasia mahmah hi. Cidamna hong pia in ama lam kihei loin, mundang lam peuh ah i vaksan a, i taisan leh Topa khasia mahmah hi. Cih tuni nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Topa in a thupha a hehpihna tungtawn hong sam hi. A tawpna, buaina haksatna tungtawn mah in zong Topa in hong sam veve. Buaina haksatna tungtawn mah in zong hong sam hi. Buaina haksatna thuak ngei lo kuamah om lo ding. Lungkham mangbatna phukha ngei lo kuamah om lo ding. Tuate tungtawn Topa in hong sam. Mary a dah a kah laitak a le Pasian sap. A sanggampa Lazarus si. Jesu ka sap a hong pai lo vial. Khasia lo mahmah. Ka cihtak a kapkap uh a unau a. Hehnem siamten tam ngai tum. Lasa hehnem nem te le tuate unau. Kah veng thei lo kapkap thapai uh dah lua uh. A hehnem zo kuamah om lo hi kici a. A dah pen laitak, a kah pen laitak kuan sam ei a? Jesu in sam ai ve. Maw, Jesu in sam hi. Dahna kahnate Topa sapna hi, ute naute. Haksatnate zong Topa sapna hi. Taktakin ci ni te Pasian aw nem tawh hong sap laitakin i dawn kei le Pasian a khauh tawh hong sam na hi zaw ai. Maw? Pasian a khum ma hong sap hialhial laitak i dawn a i ki-ap nop kei leh Pasian in a khauh tawh hong sam. Tua man haksatna cihte zong Topa sapna hi. Sap hak hong sa lua ahih manin haksatna tawh Pasian hong sam hi. Gan khawng i cin tak ciang thei hi ve. A zualte peuhmah kisat ngei peuhmah lo ve lo. A nung a gan zui gan cingte in a ciangmam bantawn khat tawh, bantawn cia khat tawh kizui lian hi a. Tua kei leh saili, saili tang a dim, thungit dim tawh a kicing lian hi a. Bangte kuate kikap, a thumang lo, a lam pialpial teng kikap a ve maw. Khat veivei bang san lo pipi, deih lo pipi kikap, a mit bang kikap tam kha sa zel. It lua. Siangsiang in kapkap in a mit bang kap tam sa zel. A thumang lo a le teng a kikap ei. A thumang lo a genak teng a kisat ei. A migi mai a pai hiathiat pai diamdiam teng peuhmah kisat ngei lo, kikap ngei lo. Topan haksatnate tawh hong sap tak ciangin genhak hong sia sim pian ta hi zaw hi. Tua man i lungsim khiam mahmah ding Topa i dawn ding hi. David gin nei loin Pasian zong muang mahmah napi kawmkal in ci ni. Mawhna hong bawl kha zenzen hi. Mawhna hong bawl kha zenzen. Tua man man Pasian in bang tawh sat pah, bang tawh sam pah, bang tawh sat pah hiam cih a tapa sisan, dahna kahna tawh David sam. Tua man David in Pasian sapna dawng pah lianin lungsim tam kha a mawhna pulakin Topa biakinn ah ki-ap kik lian. Tua man Pasian a san ngen sang pah lian a David a zat ngen dang kik lel. Ute naute, kingaihsun ni hi a, tuni in a haksatna i phukha zel hiam? Topa hong sapna hi. Ki-ap leng Topa in a sa, hong san nge hong sang lua, hong it nge a hong it lua, hong piang kei Kha Siangtho lungdamna hong pia kik nuam lua hi. David in biakinn pai, Topa aw, na hotkhiatna hanga lungdamna hong pia kik ta in, na Kha Siangtho hong thaksuaksak kik ta in, tua hi leh mite nangma kiang kong tunpih kik ding hi. David in thu ngen ki-ap. Topa in a thungetna le a ki-apnate sang. Pasian san theih biakpiakna in lungsim tamkham biakpiakna hi ci-in ah Topa in gen a, David thungetna dawngin David a san ngen sang hi. A zat ngen zang hi. A vangliat ngen vangliatsak hi. A kumpi tokhom kipsuaksak hi. Ute naute, tuni in dahna kahna haksatnate zong Pasian hong sapna hi thei hi. Haksatna phukha ngei lo kuamah om lo hi hang. I haksat tak ciangin, haksatna i phutkhak tak ciang Topa sapna lungngai leng a, eite Topa lam ki-ap, Pasian in eite nuam hi. Hong zu, hong thapia kik nuam zelzel na hi zaw hi. Pasian a tate pen puah phapha nuam, zun phapha nuam, hiam tektek sak nuam e ve. I inn sungah tem nei ciat hi ve maw? Hih lam bel a tua zahpi khol kei ven. I gam lam bangah temta kinei cingte. Lo i kuan ding tak ciang temta mah kipua, gam sung vak ding tak ciang temta mah kipua. Inn a zong na kha peuhpeuh sep tak ciang temta mah kitawi den. Tua pen a hiam mahmah ding kideih in suangtat tung kitattat, suangham tung kitattat den a, kipaksak silsel in a hiam mahmah in zat lian ding kikoih den ahi. Tem nei peuhmah in temta hiam mahmah ding kideih. Hei nei peuhmah in hei hiam mahmah ding kideih. Thau nei peuhmah in thau a suak setset ding kideih. Kizunzun kipuahpuah hi. Topa in a mi siangthote a hiam mahmah ding, a puak setset ding hong deih ahi. Zat theih, zatna mun dingah zat theih pah lianlian dingah a om sinsen den dingah hong deih ahi. Hong tattat nuam, hong zunzun nuam, hong sian suahsuah nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ute naute, Pasian in haksatna lungkhamnate tungtawnin zong hong sam hi. Tua ahih manin hih teng i etciat tak ciangin Pasian sapna a za ngei lo, Pasian sapna a ngah kha lo kuamah om lo ding hi. Mimal lipin Pasian hong hopih hong sam hi. Kuamah halhsiah ngiat lo hi Pasian in. Inntang sikin hong sam hi, kuamah halhsiah lo hi. Tua man tuni-in Topa sapna i dawng ding hiam? Manlah peuh i paulam kha ding hiam? Haksat peuh i paulam kha ding hiam? Buai peuh i paulam kha ding hiam? Mary in Topa sapna a zak ciangin thakhatin tho in Jesu dawn hi. Tua hi ute naute, a zak nop huai. Topa sapna a zak tak ciang thakhatin tho a, Topa hong ki-ap ta ngei. Topa nangmah hong sang ta ngei. Ka mawhnate hong maisak o, hong thaksuaksak kik o cih ciat den ding hi. Nisimin thaksuak ding kisam hi ute, u hiam ute naute. Nisimin kisiansuah ding kisam hi a. Nisimin Topa tawh kinai semsem ding a kisamte hi a. I kigamla semsem zaw sawm kha hiam cih ngaihsun ding hi a. Nangmah mah in Topa tawh na kizopna tel ding hi teh, tu laitak Topa tawh ka kinai hiam, ka kigamla hiam? Nang le nang kithei ding hi teh. Topa na kinai semsem ding a, amah tawh kalsuan khawm ding, amah tawh tu khawm ding, ama mel a bang ding a hong deih hi. I kigamlat semsem khak ding teh dahhuai mahmah ding hi. Tua man tuni Topa nang hong sam hi, sanggam aw. Nang hong sam hi. Pasian hong sam, hong sam sam, hong sam sam na pa hi. Mary bangin tuni-in eite in zong Topa i dawng ding hiam? Ci-in ah hih teng tawh kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat thupha hong pia ta hen. Amen.